Bonjour à tous, aujourd'hui j'aimerais aborder un point où on va retrouver pour beaucoup d'amateurs qui est cette position après l'impact, donc ce fameux aile de poulet, chicken wing. Alors il faut savoir qu'il y a plusieurs causes. Là aujourd'hui je vous ai amené par expérience une des causes que je trouve qui ressort dans mon analyse. C'est en fait pour beaucoup de joueurs, déjà au départ, c'est de vouloir faire la balle droite. Alors attention, la balle droite, c'est pas faux de vouloir la faire, mais en voulant se donner cette intention de faire la balle droite, on le sait tous plus ou moins qu'au moment de l'impact, je vais chercher à garder cette phase de club vers la cible. Sauf que, en voulant garder cette phase de club pile au moment de l'impact vers la cible, ce qui va se passer, c'est que vu que notre swing de golf se passe en moins d'une seconde, mais cette position qu'on va rechercher au moment d'impact qui est square, elle va se prolonger bien après le swing. Et donc, cette fameuse position là, d'une main gauche toujours vers la cible, et donc du coup, qu'est-ce qui va se passer? Tout simplement, vu qu'on est bloqué mécaniquement, le côté gauche va tirer, et on va se retrouver dans cette position avec un finish un petit peu bloqué, de toute façon. Et aussi, bien souvent, cette face qui va être à droite. Donc pour y remédier un petit peu, ce que je vais vous donner comme préconisation, surtout comme exercice, c'est de vouloir penser qu'à une seule chose, de vouloir se retrouver à la fin de son demi-coup avec cette tête de club vers le sol et non vers le ciel. Et là vous voyez, en faisant ça, du coup il y a quelque chose qui se passe au niveau de mes mains. C'est ce qu'on va appeler ce fameux release qu'on va retrouver au moment de l'impact. Donc, pour se retrouver dans cette position, là on a bien vu que ma main droite est au-dessus de ma main gauche, a recouvert ma main gauche, et donc du coup, j'ai déverrouillé mon poignet gauche, qui a déverrouillé mon coude gauche, et là, naturellement, j'élimine mon chicken wing, donc mon aile de poulet. Donc pour vous entraîner un petit peu, vous prenez un fer neuf, et avec ce fer neuf, vous faites des demi-coups, et votre seule intention, c'est de se retrouver avec cette face de club vers le sol, d'accord? Donc, je me mets en position, ma seule intention, c'est au finish, de se retrouver avec cette face de club vers le sol. Et donc, du coup, j'ai cette extension-là, je n'ai plus ce blocage de mon côté gauche, qui va me permettre, après, par la suite, de ramener mon club derrière. Donc, essayez cet exercice. Vous pensez qu'une seule intention, c'est de vous retrouver dans cette position-là au finish. Et généralement, tout simplement, ça va me déverrouiller mon chicken wing. Donc essayez ça. Dites-moi un petit peu en commentaire votre ressenti sur cet exercice. N'hésitez pas à vous abonner, à liker et à me laisser des messages en commentaire. J'y répondrai avec plaisir. Je vous souhaite bonne continuation. Bon entraînement à tous, à bientôt pour une prochaine vidéo.